Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadun musahhabihil wal ikram. Ya wal jalila wal ikram. Alhamdulillah bertemu lagi dengan saya Guru Mursyid Syekh Nur Muhammad Buya Irwan Maulana Al-Khalidi Sumatera Barat. Dalam rangka meningkatkan ilmu amal ibadah untuk mencapai ke tingkat derajat iman dan takwa, perlu kiranya kita belajar dan belajar. Berbagi ilmu dan wawasan adalah satu sikap yang terpuji di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tentunya dengan berbagi wawasan kepada sesama. Channel Buya Pasaman Timur adalah channel Ma'rifatullah yang mengajak kita mengenal Allah dalam makom amal dan ibadah. Mengkaji solat dalam diri, mengkaji diri dalam solat adalah suatu yang ditentukan, yang hak sesuai dengan ilmu tauhid. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Baik para hadirin, para saudaraku, para sahabat dan kerabat kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah rahimakumullah. Insyaallah pada malam ini kita akan mengadakan muzakarah kepada grup daripada Kaji Tuo khusus dalam bahasa Minang pada warga asli Minang dalam masa berbakti dan mengabdikan diri kepada Allah dalam membentuk grup Kaji Tuo. Grup Kaji Tuo ini dipersilakan bagi warga yang Minangkabau, warga kita dari Minang, untuk bergabung, tentunya dengan menghubungi nomor yang ada pada YouTube kita, untuk mendapatkan pemahaman pengkajian daripada wawasan yang diterima pada acara YouTube kita tentang ilmu tauhid, bermakrifatullah dalam tasawuf dan tauhid serta bertarekat kepada Allah. Insyaallah mudah-mudahan kita akan selalu mengabdikan diri kepada Allah dengan mendekatkan diri tentunya dengan berilmu kepadanya. Baik untuk muzakarah dengan grup Kaji Tuo dalam bahasa Minang, mudah-mudahan bermanfaat buat kita semua. Insyaallah, mari kita saksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin. Irwan Noviata suaranya, audionya. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim ahzanul nabil karim. Ihdinil lazi min jamalika wa innal lazi fin jalalika wa innahu fin kitabika. Bersyukur kita kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin atas segala karunia limpahan rahmah dan hidayahnya, serta dengan izinnya juga kita dapat menjalankan amanahnya beramal dan beribadah pada malam ini. Semoga apa yang kita muzakarahkan dan kita ijabkan di dalam perjalanan belajar dan mengajar ini menjadi barokahlah hendaknya dunia dan akhirat. Amin. InsyaAllah para jemaah yang dirahmati Allah rahimakumullah. Bertamu kita balik dalam acara Kaji Tuo dalam rangka
mempadalam ilmu daripada syafaat Rasulullah, syariat, hakikat, tarikat dan marifat. InsyaAllah mudah-mudahan dalam pemahaman kaji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, berawal dari kata syariat. Tolong suaranya, audionya dimatikan. Ibu Nati Kazim semuanya. Ibu Nelly Iliang. Dimatikan. Sultan Marsaib, suaranya. Ya. Kalau kita berbicara mengenai hakikat daripada kaji kepada tauhid kepada Allah. Ibu Nelly Piliang, suaranya tolong audionya dimatikan. Kalau kita berbicara mengenai hakikat kepada Allah, paling mudah awak berpedoman kepada garak jugari. Garak jugari daripada hakikat je syariah ikut paling capek membuat kita bisa. Kalau kita paham garak adu de adunan manggari, adu gari dalam garak, makulah terdapat di kita kesimpulan bahwasannya sifat daripada hakikat ku lebih berkuasa daripada syariat. Apa yang dikatakan berkuasa hakikat dari syariat? Ikulah rohani yang berbuat sebagaimana dikatakan oleh Allah wa arruhaniyatun wal qudratun wa ibadihi. Tidak adalah suatu gerakan dan gerak apapun nang kece Allah. Kalau tidak aku nangkan menggari, tiada engkau yang akan menggari. Allah awak marasu dalam sembahyang maikuian gari atau alun. Atau mungkin sebaliknya. Awak maikuikan garak dipimpinlah dek jasad. Kalau jasad akan memimpin awak sembahyanglah sama imam ke orang mati. Sebab jasad ko tadi hanya sebuah limbago. Dan jasad ko limbago de Tuhan. Rumah de nampaunyi rumah. Akinin mana lu ikuyan dalam sembahyang ko dalam manggari. Allah yogari nan diikuyan de garak. Awak manggari ko Allah berasal dari garaknya Allah. Awak bergerak Allah dari gariknya Allah. Ruku awak maikuian nan ruku nan di dalam Allah rohani nan baikuian. Karena ibadah ko marhalah muqarabah, perbuatan rohani bagi diri. Ma'asa daripada rohani, zat Allah jasad daripada Muhammad rohani daripada diri awak. Kalau awak nak tagak imam awak dalam sembahyang, you nak berkuasa rohani ko. Setelah bangkitnya diri Rabbani, bangkit menjadi diri rohani, di sinanlah fungsi Tuhan ko akan terasu. Ikon yang dituangkan hakikat dari surah An-Nas. Qul a'udzu birabbin nas. Iyalah tinyonan berkuasa, malikin nas, dan dirikanlah nang berkuasa itu, ilahin nas, dan sambahlah nang berkuasa itu. Kalau diguluang nanyo pendek kajiko, iyo nak sakato maripai, sayo ati jo jantuang. Kalau awak manggari, fi'il af'al bagi Allah, itulah sifat jasad asagari daripada nyatu. Kalau awak maikuian gari, ikolah fi'il bagi Allah rohani namanggari. Kalau ndak imam ke Muhammad, wa imaminullah, kalau imam nan ditunjuk Allah ko indak tapakai dalam sembahyang, berarti ndak kadapek titik dek rohani kon kan menjadi ujui persambahan.
Manan ujui pasambahan ikulah dikatakan titik asal mula jadi. Batulih de alif lam mim ku isyarat daripada menyembah. Baperilakulah kata surah alif lam mim ku babantulah pada sifat zahir bagi Allah nyapa alif pada diri. Itulah jasai dalam perwalian. Alif lam mim. Aku dizahirkan untuk menyembah. Jadi kalau kita alun kita bisa maikui anggari di dalam menggara, ikulah terputih hubungan rohani awak. Kudarai nasabana kudarai dalam sembahyang ikulah rohani. Rohani itu rohnya ani, ani itu adalah panggilan aku bagi Tuhan dalam sembahyang. Itulah diwujudkan Rasulullah. Rasulullah. Roh itu berasal dari Allah, itulah rohani, roh aku, itu nanti menjadi zat, nanti dikatakan zat kunah bagi Allah. Kalau zat kunah itulah Muhammad, zat kunal itulah Adam. Itu nanti dikatakan tubuh panafilah tadi. Ba'amanai Adam kepada jasai nurani tiba dalam kudarai diri. Ba'amanai beko Muhammad pada zatnya Allah rohani bagi kita. Dan ba'amanai Allah dalam batin jauh bagi kita. Kalau lah taga Adam jabuah Muhammad, kudarai Adam je kudarai Muhammad taga, ba'napaskan jauh Tuhan, batin Tuhan menjadi nafas. Itulah pantas untuk menghadap Allah. Iko pasangannya. Tapi dalam kesadaran, dituntut kesadaran kita yang paling tinggi raso jo pareso cara di pasan orang tua kita. Kalau kita alah sampai ke titik raso jo pareso, indak kita mencari gadang ilmu, ndak panjang kaji jo gadang ilmu nang kadi cari, kudarai nama nantuan, kudarai iradai jo ilmu. Anan dikatakan kudarai itulah kudarai Allah pada sifatnya dalam diri kita. Apa saja nanya sabui, batin wal batinu, batin itu aku juga. Ruhani al-izzatun, rohani itu adalah zatnya aku. Wa ruhi fin nurin, dan hidupmu, ruhmu itu adalah nurku. Ikulah yang dikaji orang dalam kalam A-I-U. Basifai lah pada Adam dan Ahmad pada Allah. Kalau alif ko sajo nambah tukar sifai, maka awak kabaganti Tuhan. Betul tak? Basifai Allah pada kalam al-hada pada Adam. Laha dalam panggilan, berarti Tuhan kita, Tuhan tak bertukar. Basifat beko ruhi Allah pada sifat rohnya pada Muhammad. Indak yo bertukar Tuhan kita. Tagaknya dalam sifat al-batinu dalam kudaratnya, indak yo bertukar. Aikon yang dikatakan kudarai. Kudarai kocik dalam paimbawan. Bamasuk Tuhan dalam bau mai, bamasuk bersifat Adam dalam nur, bersifat Muhammad pada Allah pada zat pada makom Muhammad. Kenapa? Bermaknalah Muhammad Rasulullah setelah kita mengetahui manan ilah namanan Allah, ilah Tuhan tunggal pada diri, Allah dalam pasambahan daripada sifatnya sendiri. Allah berbeza dua wujud ko tadi, baru kita tahu manan innalillahi, ba'acaru memulangkan alif ko dalam pertemuan di dalam sembahyang. Sembahyang tu mati. Qabla mutu anta mutu. Dari kudarai daripada Allah yang kita sampaikan tadi, untuk pengenalan alif lam lam ha bunyi daripada tulisan Allah, bukanlah Tuhan kalau dikaji nambah suhu, tapi adalah diri sama tonin tunggal bageliang, indak beradik, indak berkakak, indak beranak, indak diperanaan. Itulah masuk ihsan. Bukan insan, ihsan. Alif berharakat 1, lam berharakat 3, berharakat 3, lam 2 kali 3, 6, berharakat ha ekor 5, 1, 6, 5.
Anan 165 iman Islam ihsan. Islam adalah 5 perkara. Islam iman ada 6 perkara. Ihsan daripada sifat 1 juz. Aikun 5 kali 6 30. Itulah yang dikatakan ihsan. Tagaklah diri sifat Allah pada kudarainya sendiri. Kalau ini bersifat lah tagak tandu baca dalam Al-Quran tulisan Allah tu. Cuba diambil tulisan tu sadonya. Ambil domahnya, ambil fatah, ambil amzah. Tinggal apa lain? Tulisannya saja tinggal. Ilah namanya. Baliknya ke yang sabanainya. Baliknya ke masuk ta'yinnya balik. Apa kepada nama Allah? Karena harfiah naya. Harfiah itu adalah sifat. Bersifat aku pada kudaraiku sendiri. Naya adalah tanda harfiah. Berubahlah menjadi kudarai. Mana kudarai Allah, ikulah ihsan. Mana ihsan, kodrat iradat ilmu sama basam kalan johayai. Tagaknya. Kalau hanya zat dan sifat dan nado, tidak kaya duitnya doh. Tapi kalaulah masuk kaji diri di dalam diri, wa fi anfusikum afala tubsirun, carilah aku dalam diriku, maka engkau akan tahu ketuhananku. Tidak diri awak nak dicari dah. Nafsahu rabbahu, hu itu kata keakuan bagi Allah. Setelah kita dapat diri, wa fi anfusikum afala tubsirun, cari pulolah ke dalam diri. Anam batamu dalam diri, cari diri dengan diri. Batamu diri bukanlah diri, tapi sesuatu yang sedang berdiri. Itulah sifat bagi Allah. Ini tidak boleh dikatakan ada sifat nur dan zat, melainkan sifat daripada diri halusnya sama tu. Itulah nan tagak daripada zahir dan batin kita. Inilah nampak tingkah daripada afalnya. Ini nampak tingkah pada kudarai kita. Itulah terjadinya syariat jo hakikat. Tak mudah kita menyebut syariat jo hakikat pada. Hakikat ko bukan tagak sembahyang, bukan tagak surang dalam pengamalan tagak sembahyang, tapi hakikat ko hakikat dek syariat. Jangan salah kita mengartikan. Syariat itu inyo menggarikan karena adonan menggari. Kalau tidak adonan menggarikan, tidak akan mungkin jasad ko menggari. Logika saja kita berpikir. Itulah af'al wal fi'ilullah. Geraknya tu bagi Allah dan gerak diri bagi Allah. Itu yang dikatakan gerak sifat. Dan gerak sifat itu adalah gerak kudarai yang tidak boleh dikatakan zat junur. Itulah nampak tingkah. Kalau kita nak mencari lado, merahnya saja dan dapat hijaunya. Dan padihnya tidak bisa dicari ada. Tapi kalau nak terasu, cucu Allah kematu tu apa? Panjang 7 keliling. Batu iko iyo. Laika bisa kita memisahkan cabai dan lado dan padeh ko tadi jo uji lado. Ndak ada ilmu na bisa memisahkan itu. Bantu itulah uji na menggari ko jo nang kadigarian. Lai bantu itu iman tagak batuhan. Sahamparan kita jinyo. Ndaklah ilmu nan tinggi doh, cie saya ilmunya. Ajan malu ya Allah pialah selesai itu. Aku mengaji sampailah bila kampung tajua setengah lalunya bersuruh kaji itu lai. Awak pulang sawah tagadai, rumah tagadai, malunya ujung makan di lapau lalu di surau. Itulah ibarat keputusan kaji. Coba nan mencari kaji, kau nak dicari. Indak kaji do sama lo, mencari incik bawang beko. Nak ka bersuruh kaji itu do. Nan ka mencari itu nan ka dikaji. Sedang berjalan berpikir awak tua. Jo sia ko sia nama jalan ko duduk awak. Biar di tembok tapi batang iya kaji dibuka putus maripai itu. Tapi kalau nak mencari itu nan dikaji. Tapi kalau nan kaji nan ka dicari, ampe batang iya bersubaran lu ni ko suruh lai. Betul tak? Mangko beliau. As-sara'atan fil Allahu sallu ala wa mina umur nang kecil Allah. Apabila engkau tahu rasio sembayang tu, itulah nang ka membuat umur engkau panjang.
Solat itu menjaga umurmu dan usiamu. Ya kamayo akan mati lelah mati gula lah basuh aja Tuhan tak padu ka kubur gayo ada. Allah mengakunya di diri wa inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Allah langko ahad ko tigo pakaro. Dia akui dek wahid cik tunggal manggari dalam nyau. Ya tak? Tuhan main ke dicari lain. Siapa ayat nombor 2. Baru kuat bersujui awak itu menyatukan ketuhanan dan keumatan. Indak berubah Tuhan jumai dah. Nyo ganji Tuhan jadi awal diri bernama ilah itulah Tuhan dalam panggilan. Awaluddin ma'rifatullah bernama Allah dalam agama. Ba indak bakandak Tuhan ilah ingin minta dipanggil dengan nama Allah lah tiba dalam agama Allah juga bendek tu. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Inyo minta dipanggil lo namanya Muhammad. Ayo baciran dok ya sadonya. Tersembunyi sadonya. Makanya dikatakan dek orang tua-tua kita dulu. Babatin Adam bernama Muhammad, babatin Muhammad bernama Allah. Rupanya Allah nak minta lo dipanggil umatnya bernama Muhammad. Allah sudah Tuhan minta dinamo panggilan Allah, Allah pun mau minta panggil Muhammad. Kulanan dua kalimat syahadat. Tagak la ilaha illallah, buka mata, capulah nang tubuh tu Muhammad Rasulullah lah selangkuk ganuk itu. Anak dia mana pacah la ilaha illallah tu, anak disasian waja'tu wajihi lillazi fataras samawati. Itu nam boleh dicari ada Tuhannya. Adalah wajahnya tidak menyerupai dengan sesuatu pun. Anak dicari di Muhammad. Iyalah batang tubuhnya nambah bantu mim ha mim dal tapi wajahnya yang tak perlu ada. Allah setengah surang orang kau punya barang. Nanti lai wajah ndak lebat tubuh. Nanti lai tubuh ndak wajah. Dibolah perintah kaki tu. Wei sahadat ahad. Satukan langsung menjadi satu. Itulah. Selesai kaji, ya enggak? Laita lo dia orang memisahkan wajah Tuhan jo jasad Muhammad. Silakan adoi kita. Bantu itu apa pitaruhnya inda ilmu kursani yang dipakai tu. Beko tagak duduk dalam kulimah tinggal di rumah awak mati tanyo. Nang kulimah Allah kolah maujud tullah nasabana. Kulimah la ilaha illallah. Ikolah nasabana kudarek dalam kudarek. La ilaha illallah akan kuliku. Illaha akan dagiangku. Illallah akan urekku. Allahu Allah akan tulangku. Allahu sabatang tubuhku. Allah akulah dalam nyawmu. Di balik dia Tuhan sambut menyambut kayu yang bersambut orang kau berdua. Sadangnya baca itu awak tak lalu malam. Itulah bedanya. Nyo tak lalu awak lalu. Bantu itu hakikat batuhan tu jamaah. Nyo nak dicarun yo. Nak dicuba jalan tu. Indak amuh awak baca itu tapi indak batampuh jalan tu. Batagaan jalan tu kalau dikaji tentang Tuhan dalam syahadat pacah 3 la ilaha illallah. Tapi dikaji alam kudarai alam paduk syahadat pacah 4 la ilaha illallah. Anam pacah 3 la ilah Allah. Tu pacah 3. Alif lam mim. Anam pacah 4 la ilaha illah Allah. Syariat hakikat tarikat marifat. Bahasa jarah awak baru kau bersuara je Tuhan. Itulah kaji. Jadi para jemaah nan dirahmati Allah, insyaallah kini ibu saatnya kita bermuzakarah. Kalau beku ambo sampaikan takbir muzakarah, sallu ala muzakaratun fil jami'ati rahimakumullah, maka jawablah dengan la ilaha illallah wallahu akbar. Sudah tu bagi nak kabatanyo
ditekan tanda gambar tangan tu istilahnya diangkek tangan tapi tidak tangan awak dan diangkek dah ditekan barang dari muka awak tu keluar gambar tangan awak abeko ketua abeko parewa mempersilakan tu batanyo nya tunjuk abeko mana kediduluan batanyo bat itu jadi gitu penyakit nan harus dihindarkan oleh macam-macam penyakit nan payah doktor mengubahnya. Pertama penyakit ko dinamakan kudis, kurang disiplin. Itu. Jadi ada juga penyakit ko kusta, aku kurang terhati. Ada juga kurang rapi. Alah jalih nak mengaji, ndak pakai mengaji. Aku kurap penyakit engkau. Kuruk tiba dia awak. Jadi insya Allah itu ya. Kalau kudis, itu kurang disiplin. Kalau jalih jam sekian awak mengaji, jadi boleh. Ya enggak? Itu. Untuk itu jamaah kita mulai muzakarah dengan mengkalamkan takbil al-muzakaratun. Sallu ala muzakaratun fil jami'ati rahimakumullah. La ilaha illallah wallahu akbar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nan lain suara dimantikan. Silakan untuk bertanya mengajukan tekan tanda tangannya. Silakan untuk bertanya. Mulai bertanya mulai. Jangan di penjaraan je. Sasang kajaran tu. Batakan barangku. Dia takkan ko Mak Nelly bakal bertanya ke ba? Kau bertanya. Lapi sekali. Kalau lu bertanya lah dia takkan tanda tangan tu. Silakan pertanyaan. Silakan dah akan dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pertama ko ambo perkenalan diri ambo lu ya, ambo Desmond ya. Insyaallah. Asli Pariaman, domisili di Pekanbaru. Insyaallah. Kok tadi disabui bu ya, dibaca bu ya, ambo yo banyak mendengar bu ya. Karena buat nama anak baru bagi cik orang be. Sagan nak bu ya kok tanya apa? Tanya Pak Desmond apa aja. Yeah. Tapi dek bu ya tunja jo kan ancak bertanya pada nak. Insyaallah. Awak kini bu ya ancak batu karang je wak. Ya. Ilmu lapau ya dipakai lah. Sambil bertanya ngopi lu ya nak. Tadi lanjut. Jadi dalam tausiah Buya, ambo ada mendengar ketika kita bau doa, Buya menyebut doa, ya makrifat, ya air makrifat Nurullah wa Numurahan. Apa benar disebut air makrifat Nurullah wa Nur Muhammad ke Buya? Dan ada enggak di batang tubuhnya? Demikian Buya, terima kasih. Insyaallah. Jadi yang dikatakan air ma'rifatur Nurullah Nur Muhammad itu adalah air saripati daripada zatnya Nur Allah dan zatnya sendiri. Air dan zat dan air yang dikatakan air saripati Nur dan zat itu yang dikatakan air ma'rifatur Nurullah Nur Muhammad. Biasanya kalau sedang tagak kaji itu basah tangan tu. Ya enggak? Tapi kalau sedang mandi wak enggak muayyid tu enggak. Itu nan dikatakan ayat kulimah la ilaha illallah tu. Jadi itulah munajat kita kepada ayat wudu. Makanya disampaikan ya marifatur Nurullah Nur Muhammad. Bako pakai ya sebab tu Nurullah jazatnya Allah yang mulia di sisi Allah. Ya marifatur Nurullah Nur Muhammad subhanallah ayan sabit ayan karajiyah wa ayan sabitah wa subhanallazi ayan karajiyah lillahi rabbil alamin. Jadi hakikat daripada
ayat marifatul nurullah Nur Muhammad tadi, itulah daripada ayat saripati daripada nurnya dan ayat daripada saripati zatnya. InsyaAllah. Terima kasih Buya. Jelas Ya. masuk Buya. Sabau beko. Kalau nak buduk mencari ayat ya beko, abaswo tanah je tanah lolai. Jadi ndak ayat muka suit dengan ayat tu doh. Anan menurui ke tangan awak jadi uduk dia sabut dah ayat. Menurui tanah dia jadi uduk sabut jo ayat, tapi tayamum cara beribadah. Jangan ayat yo. Main ayat kalau beko kesanang main ayat awak ibu orang masjid main ayat payah. Apa kamari main ayat saya nak. Tiba di bersedekah membayi ayat apa nak muat. Barang pengurus masjid jawab itu. Sekali-kali dek Tuhan ko yo pulo de semon pandai lo Tuhan ko baki. Mai kui lo anak kadang-kadang pi bodoh. Sebenarnya macam Tuhan, anda semua pajak ko je ko maafin ayat. Nang kecewa anak awak nak sembahyang lupa Tuhan dan memanggala anak awak. Rasamu lo kalian berdua mabian aja je. Itulah kira-kira. Ya, faham? InsyaAllah. Paham Buya. Terima kasih Buya. InsyaAllah. Lanjut. Lah. Tanda tangan apa dah? Kok dulang balik? Tu. Ini Nelly bertanya Nelly, kalau bertanya lanjutlah Nelly. Hanya bagian maman kalau Nelly. Ini kaji. Lain ini mah kau berkalam-kalam tu kalau awak berdukun kau berkalam-kalam. Ini bagian maman tu. Menjampi-jampi. Emang kau tinggalnya di Jambi. Ini menjampi-jampi. Kau daman kau bertanya ya? Siapa? Daman. Oh iya. InsyaAllah silakan. Silakan Daman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Waalaikumsalam warahmatullahi. Anak lain siap-siap lah tanya. Beko jangan sampai yang bulu bertanya. Kau malu lu di itu beko. Awak kenal diri awak dulu ya. Awak tinggal di Malaysia asli Pasaman ya. InsyaAllah. Alhamdulillah. Tunggu dulu. Di Pasaman di mana? Awak dikenali ya. Dikenalinya di mana? Bahasa sejarah seketik. Lu jangan tahu Bang Haji panjangan. Di Padang Rajo ya. Oh, Padang Rajo. Di sekampung je mendiang lawak ya. Kalau lawak di Manggopo ya. InsyaAllah. Lanjutlah. Nya perlu dipreso beko Pasaman ko kan mengaku ya orang kalau ndak jali beko. Ayo ya. Awak bertanya ko ya. InsyaAllah. Waktu kita tagak di sejadah sembayang tu ya. Apa yang dinafikan dan apa yang dinyatakan ya waktu takbir tu ya. Itu je ya. Jadilah. Jadi kalau awak kataga kasajadah, nyobeko nanti diragukan nang awak menjadi bahan pikiran kan pancalian Tuhan. Pancalian Tuhan ko nang kasabananya. Nang kasabananya, kalau sajadah, iyo sajadah namu surek dalam Al-Quran. Kalau pancalian awak karpet balambang rumah saji. Nyako perlu dibahas dulu enggak? Abeko nyawa yu tenjak karpet nanyo Tuhan tenjak Al-Quran. Keko. Tapi kalau kita penuhi sarai-sarai kudarai nang kaindak nain kaindak mensakutukan Tuhan. Itu asajadah itu kan bateh. Anan dikatakan bateh Tuhan. Kalau kembali kudarai kepada kudarai ibarat tunjuk kembali kepada tunjuk. Bedanya cuma kiri jo kanan. Suyai umai cik je Tuhan. Tapi kalau untuk kudarai daripada Tuhan, di asajadah kolah saatnya Allah mengatakan kepada kita, la qudratan fil jazatin alal Adam. Tidak ada kamu punya kodrat melainkan tu jasadnya Adam. La qudrati fi ruhi Muhammad fi rohani alal Muhammadun. Tidak ada kata rohani bagi dirimu melainkan miliknya Muhammad, kodratnya Muhammad.
La ruhi illallah. Tidak ada istilah ruh bagi nyawa itu melainkan batin aku sendiri. Nah ikon nangka kita paci. Kalau lah yo tagak tubuh panapilah beko. Lah kita batalkan sebelum naik sajadah. Berasiah pandangan. Iktikad ke situ. Kalau lah niat kuai maripai itu mai kui. Tapi maripai kuai niat tidak kuai. Maripai itu kalah itu. Nyo sampai takut maripai ko jadi niat cik ko. Jadi kalau lah samporono beko bak istilah kita apa? Bak cerita kampung tuan ambo kalau itu suko memunya nak. Itu macam rokin nadi mau nak sakit kadang gitu. Mau nak minyak gitu nak. Itulah. Jadi itulah yang dikatakan kudarat tadi. Fa'aqum fillah wal baqa'um fillah. Tetapkan diri fana itu dan kekalkan dalam dirimu. Al-hayatun wal qudratun izzatun wal sifatun wa illallahi fil hayat. Kamu pikir kamu hidup dengan nafasmu tapi mati dengan di mataku. Tapi berdirilah dengan sifatku maka hiduplah di mataku kata Allah. Itu sampai menit itu benarnya kawan. Kalau lah ndak lei duitnya di mat ndak lei duit wak di matunya kira-kira makhluk apa lah kita ulai. Kok baru lah cukup di piamannya ndak. Nama juga kapai le. Apa lah merek. Alah ka merek kita kesudahannya lain dak. Iblis lah ado, setan lah ado, antu jin segala macam lah langko. Aiko lailo orang nindak lo diakui dari Tuhan ni duit tapi ado. Itu lo nawak takuian. Baik itu kikira Uman Bayu. Lagi bu ya, kok sambung cile bu ya. Jadi. Setelah berdiri diri panapilah tadi itu bu ya. Ya. Dan nyatu di diri kita. Jadi yang menyaksikan tadi itu siapa pula bu ya? Kan itu lah tua. Enggak. Kalau lah ado batin, itu kan namanya batiniah. Banamu sifat daripada Allah ado zat dan nur. Itu adalah namanya batiniah. Batiniah itu berasal dari batinu disebut kabir bagi Allah. Kabiru wal kabiran itu berbeda. Batin tetap bagi Allah batin mutlak bagi alam nan mengganja langit di bumi tidak jatuh itu batin mutlak namanya. Tapi batin kadim bagi Allah itulah yang dikatakan kabir. An sifat namanya. Am di bawahnya. In di pada hadapan. Jadi itulah yang dikatakan kudarat. Apalah nama mengecian mewakili Allah itu adalah garak. Nan garak kulah namanya hayat, hayat kulah nama batin. Gitu. Jadi garak kudarai daripada af'al dan fi'ilnya Allah itulah menandakan kehadiran Allah pada diri awak. Lai awak manggari, nama manggari kulah nama wudu'an awak. Nan di wudu'annya isi paiknya sendiri. Anang siana mencaliak, nama mencaliak inyo. Siana menyaksikan, nama menyaksikan kita. Ataraso jalan tu, taraso duduk karajo tu. Akulah kehebatan umat yang dirasiokan Allah di muka bumi ko. Payu abaku darai panafilah tadi. Siana mencaliak aku darai itu. Inyo, siapa menyaksikan kita. Mayo, kita itulah hak daripada tadi. Kalau manggari sedang mencari inyo, kalau diam sedang mencari kita. Hanya seketik selenggu itunya. Berarti awak ko mengakui perbuatan inyo di diri awak saja lah bu ya. Macam itu maksudnya bu ya. Tidak mengakui dah. Memang inyo. Alhamdulillah. Kalau mengakui itu alun ikhlas namu tu lai. Inyo ganji ya.
kalau awak ko ragu memutuhkan kehendak Tuhan dalam diri, jangan mupek kepada duit. Itu tu. Nyoba laku kandak balaku pinta buliah. Kalau kandak balaku pinta buliah tu, itulah tu. Indak buliah awak berprasangka dengan kudara awak sendiri. Nyo dikecek mangko takabua, diyuan mangko kamabrur. Dalam hati aku taragaan je Tuhan cali ayalah dan kemari. Kan tapi dikaton ni nak buliah kan tu. Itu pasalnya tu. Yo ilah nak menjadi Allahnya ndak. Allah boleh hendak boleh mengaku ilah, tapi ilah boleh mengaku Allah. Awak mengaku ni ndak bolehnya, tapi kalau inyo nak jadi awak apa lu ambilnya? Kalau awak akan jadi inyo, yo banyak ambilnya. Jadi beraja awak menerima kenyataan Allah pada diri awak. Akui saja dengan setulus-tulusnya. Hanya berinsan perjalanan ketujuh dari jalan Allah di muka bumi ko. Dek inyo lah ia ke bumi pada mu insan sifat nyata bagi Allah. Tu awak, nang mengaku awak. Tidak. Nyo tujuh perjalanan Tuhan ko dibagi tujuh al-ikhlas ko nang ketujuh masuk insan. Kalau masuk insan Tuhan di dunia tu apa lubangnya masuk manusia awak. Inyo dimasuk insan ko dibagi lo nyo tiga. Ada masuk nas. Nas ko manusia juga kuah. Ada masuk sin ko manusia juga. Ko kebalikannya lagi. Nas, ko nak kabar anak kuah, nak mencipiti makan. San, ko nang kudarai. Tetap juga sin alif nun nun alif sin sin alif sin nun. Sama. 3 huruf 7 nang bulak balik tanya abas sifat lah Tuhan. Ya. Ambo rasa jarang orang mengecekkan macam itunya dah. Anda lu matamu dulu ya. Alhamdulillah, terima kasih Buya atas penerangannya Buya. Taraga awak nang mengopi anun alif sin abas sifat manusia Tuhan di diri awak. Taraga awak nak mengana Tuhan beko bersifat sin alif nun itulah ihsan. Taraga awak nak pasuhu jinyo beko itu sin alif nun. Ya ndak? Nah, itu. Lalang alaiknya. Jalan. Lanjut yang lain. Ya. Siam siapa? Yang sampai terputus. Oh, Pak Zulkifli bah gitu hanya mah. Kamanya hilang lah. Hilang mah. Lah sudah lah 3 kali nak. Iya. Lanjut, serang sembayang, Buya. Lalu serang sembayang. Kalau sembahyangnya tolong pacian rumah tu beko meriang sebelah. Nyo ganti. Herman apa ya? Herman kau bawa tanya. Insyaallah. Tak badani tanya nampak ada jadi engah. Iya. Lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Buya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Minta kiat atau cara mendudukkan batang tubuh Adam di jasad kita Buya. Jadi. Kabar keputusan juga langsung malam kau. Kalau kabar keputusan, lah bawa kain putih semeter. Jangan apa keputusan dulu Leo. Bisa. Jadi kalau nak tahu ba'a mendudukan yang dikatakan daripada sifat Adam dalam diri awak. Ada jasad awak bukan para ruh, betul tak? Nah, ruh kau banyak kau. Ndak rohani cik ya roh. Di tangan, di kaki, mata, talingonya pakai ruh tu. Kalau baca lihat ulang sakaratul maut kan pulang cik-cik orang tu kan. Induknya rohani. Nah, jadi kalau kita nak mengerti, nak merasakan bana, jasad mencari ruh, ruh mencari nur. Ikon tak bisa dipisah. Tuhan Allah di jasad ko ruh. Tuhan Allah di ruh ko nur.
Ndak do nur nak jadi ruah ko do. Ndak do ruah nak do jasai kata. Tabau dia orang banyak kata pi tayi tu dia randam di situ itu kalau ndak lewat ruah lain. Itulah kenyataan Allah nampak yang nyato. Makanya limo kudarai itu. Makanya limo wakatu dalam sembahyang. Anan limo wakatu dalam sembahyang, anan limo kudarai. Itulah sifat jasad mencari ruh, sifat ruh mencari nur, sifat nur mencari zat, sifat zat mencari batin. Itu kudarai asal muasal seluruhnya nanti jadi. Adik sadonya menyembah Tuhan, dibuatlah limo ba'da. Ndak wakatu bro, ba'da. Nah, ba'da ku artinya kau limo kejadian. Kejadian kalau ba'da je sembahyang waktu berbeda. Kini wak sembahyang ku waktu atau ba'da. Herman, awak sembahyang ku waktu atau ba'da. Ba'da. Nah, kalau nanti mau di amalia selalu tu fil waktu salatlah kamu tepat waktunya. Wak cari waktu nan tapek tu ndak bersuo-suo. Nanado di antara waktunya. Azan orang jam 2 boleh tapek lah mau boleh kurang mau lale wait dulu mau boleh takbir ke tangke. Ndak ada nan tapek waktu dah. Tapi hakikat daripada itu adalah ba'da. Anan di ba'da dikatakan masuk. Anan masuk ado Tuhan ado umat sembayang lah. Itu nan dikatakan kamai. Ba'awak mengadukan Tuhan, ba'awak mengadukan umat, ba'awak membuat imam, putuh di ikut mai tadi. Sianan kamai, sianan tagak, sianan kamai kui. Itu ba'da namanya. Kalau sembahyang ciknya, jangan limo lo nak. Ciknya kan, wakatunya nak limo, ba'danya limo. Itu di YouTube ada tu. Pelajarilah insya-Allah ya. Lanjut yang lain. Alhamdulillah, terima kasih Buya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, kandung mana lanjutlah dah. Arlis ya. Arlis Willis, Jip Willis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin Buya, kebatanya Cik Buya. Cik dua. Jadi Cik dua. Takbir tadi Buya, sembahyang waktu sembahyang, awak takbir dulu ya. Cara takbir itu kan membaca doa iftitah Buya. Apa hakikat dunia doa iftitah itu Buya? Apa bunyinya tu? Bunyi doa iftitah tu apa? Baca lah cik tu. Iya. Singkon. Kabiro walhamdulillah katsira wa subhanallah bukrata wa asila. Ada pula kabir di situ enggak? Lai tak ujo kabir tu. Nah itu menjalek ya. Sembayang lah iya doh. Ya itulah. Itulah kadang-kadang. Kalau kabir tu ndak tibo, ndak ketahu Tuhan awak sembahyang tu dah. Nak pacah lah ubin tu kepala awak sembahyang. Ndak tibo kabir tu ndak kamu ndak sampai ke Tuhan tu dah. Itulah absaru wa huwa yurikuhul wa huwa absaru wa huwa laitiful kabir. Pareso surah Al-An'am tu. Kabir tu namu batin Allah. Namun zat batin yang paling tertinggi derajatnya. Dipaluinya badan wak beko sadonya tu. Disitulah baru Al-Fatihah menyempurnakan. Kalau alunnya tibo. Kabirau. Walhamdulillah. Alhamdulillah. Zatnya kabir berangkik berjalan. Rabbi menguasai al-amin satu batang alam. Mengisi segala runggu. Meliputi sekalian alam. Hibuk keratau wa asila dan menjadi rumah saji engkau dalam sembahyang. Kalau tagak dalam alam kabir, las semua di sini badu-adu anja Tuhan. Makanya mengaku, inna hala man ataina. Siapa kamu dan hendakmu ke mana? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah.
Itu kajinya perlu mambuk ayam je pisau bagai kumah. Di dudukan je kapan enggak 2 meter, beko masuk lah. Insya Allah. Ya, terima kasih Buya. Insya Allah. Waalaikumsalam. Yang lain. Saya bertanya lain. Anda bertanya. Lanjutkan lah. Sabut lah nama nak teranganyuk ke jadi orang baru kau pakak-pakak menangguang. Kan dari yang dari Teluk Selatan, dari Durian ya. Lanjutkan lah, lanjut. Indak lah lagi suaranya dah. Dia suara. Indak batakan ujung cinggunik barang. Ditakan tu asa awak ngecek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Buya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Zetra dari Solo. Ya, Zetra dari Solo, Surian. Solo, Surian. Ini berdatuh-datuh bagi hidupnya. Betul ya. Lanjut. Ternak lah berdatuh ya. Dah, lanjut. Jadi yang ditanyakan kini Buya, minta penjelasan dari Buya. InsyaAllah. Kan ketika sembahyang tu kan di tahiyat kan diangkat tunjuk tu. Tahiyat barang mangkek tunjuk apa? Tahiyat awal kan mangkek tunjuk jo. Tahiyat akhir kan mangkek tunjuk jo tu. Tak lah tu tunjuk bangkit lain. Bangkit atau bangkitan? InsyaAllah. Jadi di hakikatnya di dalam mangkek tunjuk tu ya. Kok diangkat tunjuk? Iya. Minta penjelasannya ke Buya. Beko jangan mangkek tunjuk orang lah mangkek tunjuk loh. Iya. Dah apa? Ada sekadar mangkek. Cuma jangan diangkek lu tunjuk tu kan dah lebat tunjuk wah ya. Hanya mudik. Dikatakan tajalli sirullah dan tajalli Allah dua perjalanan Tuhan dan cik batajalli Tuhan kepada Muhammad dan cik batajalli Tuhan kepada alam. Mana batajalli Tuhan kepada alam ikonan diantarkan 3 perkara dari Rasulullah sedang duduk di tahiyat akhir. At-tahiyatun mubarakatun taibatulillah. 3 perkara nan diantarkan kebaikan, kekuasaan dan kekuatan. Dan Allah magih pula tolong engkau sampaikan dan engkau berikan itu kepada seluruh kekuatan dan aku jadikan engkau rahmatan fil alamin setelah Rasulullah menghadiri daripada kedatangan Muhammad dalam Assalamualaikum ayuhan nabiyyu wa rahmatullah. Inyoba salam kehadiran kepada Muhammad di kala duduk. Maka Muhammad kau mengatakan salam nan 3 tadi masuk untuk dijadikan kekuatan, kekuasaan dan kekuatan seluruh alam nan diambil. Telunjuk nan ada di pada tahiyat akhir adalah dinamakan tumbadil, menyatukan satu wujud tiada Tuhan melain aku dalam Rabbil Alamin. Tapi telunjuk nan ada digerakkan daripada tahiyat awal itulah bertajalinya Allah kepada Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nah di sekolah dari ulu hati ibu di Muhammadnya sampai di kaniang kita. Nah itulah menegakkan alif nan tersirat pada tahiyat awal dan menegakkan alif tersurat pada tahiyat akhir. Nah ikonan babisian sesudah 7 Al-Fatihah pada sekalian alam masuk Allah lah bertajali kepada Muhammad rahmatan fil alamin. Masya Allah. Insya Allah. Lah iman nunjuk ya. Insya Allah. Ikun zaman nunjuk memilih Tuhan lah sana sembahyang. Hanya ganji ya, menjalankan perintah Allah tapi mengambil perintah Allah dalam perintahnya. Nah, itulah tadi itu. Nah, paham? Nah. InsyaAllah, terima kasih banyak Buya. InsyaAllah. Itu mantan bertanya lo doang, mantan. Silakan.
Iya. Silakan Yulizani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Buya. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa yang dimaksud azan dan apa pula yang dimaksud iqamat udah? Azan jo iqamat. Insyaallah. Kalau azan pada hakikatnya meleburkan diri panafilah dari diri insaniyah. Labur binaso diri sipai kepada keduniaan kita, lahir diri uji pada ketuhanan. Itulah yang dikatakan diri panafilah. Nurani rohani 2 kali azan ko diulang-ulang. Untuk pertama di untuk nurani dan kedua untuk rohani. Kalau tadanga azan berkumandang Allahu Akbar, Allahu Akbar, maduk kita ke jasmani kita. Kalau nyu cari ke dalam berarti itu untuk rohani. Allahu Akbar, Allah. Itu nyu mencari kepada rohani. Iku yang taruh dengan pandangan. Kalau orang amaliyah mengecen jawab jo suara. Tapi dia awak mencari ilmu dijawab jo ilmu jan jo suara lah. Lailo na ni sampiang awak bekonan suara bibir sarang sumbiang ni bulo na mikuyan ya. Awak tele ko kaji. Jadi jawab lo lah kan. Cari jo pandangan. Karena apa? Kitulah kamu memasuki alam fardu ain. Fardu itu wajib ain menyaksikan. Jadi mulai dari azan tu harus disaksikan tu ke dalam. Dibudi la ilaha illallahnya baru ke batinnya. La ilaha illallah. Maduk kita ke nyau. Tapi nan 2 kali maduk ke zahir je batin. Jasmani je rohani atau nurani dengan rohani, nurani dengan rohani. Tapi kalau nang ketiga itu awak maduk ka nyawa awak. Karena di situlah pakom la ilaha illallah tu. Sesudah itu iqamat lo alai. Iqamat ka beda tipis lu je sejo azan kan. Tapi nyo ndak panjang kaji tu. Nah kalau nak yo ndak aja sama je dia tu nya. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Nah itu nanyusia abang aduk wak ke uji rohani ya wak. Karena rohani itu nang kamaimbau jasmani atau nan ikamati solah dan di belakang ifa'alus solah. Nah ifa'alus itu keraju Adam pada jasmani ya wak. Nah itu hak Adam. Itu makanya hak Adam tu Yuli kalau kita Allahu Akbar. Jadi selama awak ma Allahu Akbar melaksanakan rukuk je rakaat, tak boleh mata ditutup dah. Itu namanya Isra. Tiba beko ditampik sasaran, tak boleh mata dibuka lain. Tak boleh suara keluar lain. Tapi babi siap. Babi siap ko namanya marifatul fil as. Marifatul fil as itu hanya babi siap. Tapi mata tak boleh dibuka lain. Latihan itu ya mula lama tu. Buka tutup cara jalan ke puncak kau lama lo tu buka tutup ya. Kadang salah wak. Tiba di rukuk baru terbuka. Nyo ganji ya. Nyo waktu wak menyebut itu hak daripada Adam. Mata terbuka. Waktu wak menyebut Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah itu terbuka. Itu hak daripada zahir. Zahirnya Allah. Kalau zahirnya batin lah bagi kiamat. Tadi di maghrib dah lailah ya. Habis ke maturi tabanam. Dan zahirnya Allah dan ayan kerajiah. Kau punya hak. Tiba disujui. Diam dulu. Itu namanya marifat. Mi'rat atau ibadah. Dan amaliyah. Kau nan menggari. Dan harus dikuian jo. Pandangan jo suara. Itulah. Di saat iqamat kau tadi. Iqamat beko awak. Maikuian rohani. Pada hakikatnya rohani nan qomat. Rohani ku izzatullah pada jasad Muhammad. Itu menjadi rohani bagi diri. Otomatis lamu-lamu agak imam sembahyang awak tu. Ternyata akhirnya dihadiri di Muhammad sembahyang awak. Karena kudarat Muhammad itulah berpakai di dalam menjadi imam. Itu rohani awak tadi. Dan dimbaunya nurani jasad awak. Allahu Akbar. Asyhadu la ilaha illallah.
wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya imam. Hayya 'alas shalah, itu maduk ke rohani. Hayya 'alal falah, maduk ke jasad awak. Qad qamatis shalah, nah iko maduk ke rohani balik. Tuhan qamatis shalah, maduk ke jasmani balik. Allahu akbar, Allahu akbar, bayangkan sadonya balik. La ilaha illallah, arahkan tape ke titik wujud Tuhan dan sabananya. La ilaha illallah, niatkan kepada ketinggian yang paling tinggi, rendah paling rendah, sabana rendah. Tergantung dia awak meletakkannya nak di mana. Tuhan kau nak bertampik bagai dah. Nak di atas, nak di bawah, nak di kiri, nak di kanan. Kan? Allazi min ta'alazi ala an-nahyani wa an-nahya min azzalizi fil nahya. Tidak pantas bagimu mencari aku dalam waktu dan tempat, karena aku sudah ada sebelum semua itu ada. Kuliah meletakkan di mana aja. Paham? Paham. Terima kasih banyak Buya. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku mantan tangan apa dah keluar. Aku. Iya, iya. Iya, diam kamu. Mati lah tangannya mati lu. Kandang luar. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Buya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya mau nanya ini, Buya. Bahasa awak elawan apa pandai kok bahasa langi. Kalau subuh kan 2 rakaat, Buya. Ayo. 2 rakaat. Nah, kalau hakikatnya lohor, asar, itu kan ampe 3. Dari dasarnya tuh dari mana sejarah apunya tuh, Buya? Di ampe 3 ampe 3 ampe gitu. Subuh kan usir kata Buya. Nah, yang lainnya bah ceritanya Buya, sejarahnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Buya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bahasa bau jadi bapolah kita di pernah menengah ulang bapun ndak? Anak mau pakai biola apa namanya? Di kampung gitu anak mau barabau. Wak sampai dalam barabau lemu. Iya, ndak kalau kaji pusako kok kan ndak lu boleh limbagonya adik kok ditinggal kan tu. Paling indah kok mirip-mirip kan tu. Jadilah insyaallah nampaknya penasaran yo di sana gitu kok Jawa jo tingkah laku adik sembayang ko. Ada tapi garis kasar selena ya. Sebab lah ia sedang terkembang lo di luar, lo boleh lo dalam dia enggak. Jadi begitu. Kalau nanambo ambil kini ko daripada dari zuhur lah dulu enggak. Karena banyak sebenarnya kalau dikaji secara syariat zuhur awal sembahyang. Tapi kalau dicari dengan jalan hakikat subuh asalnya itu kak sembahyang. Sir usir pada 2 rakaat pada subuh bernama sifat dalam sembahyang. Yang dikatakan sir usir, sir pertama adalah menerima batin daripada Adam pada jasad. Dan kedua, sir yang kedua adalah menerima batin Muhammad pada rohani. Dua lah nyawa yang terjadi dalam batang tubuh kita. Maka jadilah 2 kali 6. 6 sifat alam berterima di Adam, 6 sifat alam berterima di Muhammad 2 balik bulan dalam 1 tahun. Terjadilah zikir dan dikatakan azibul ghaib. Bazikir Muhammad dengan Adam azibul ghaib halallah bumi jauh langit tempat sembahyang. Le muhadati hawan tu sembahyang. La yalah halal ke itu. Gitu. Nah, nang kedua barulah masuk setelah kudarat ko tagak di subuh barulah masuk kepada silat zuhur. Tibonya di zuhur baswu pulau tagak pulau kudarat cik di situ namanya Nurul Islam tagak tali lo matahari di situ. Bantu inyo ka berkuasa di tengah hari. Bantu inyo nang kamu nguasai hidup jumati. Masrik jum maghrib. Wahai Muhammad ya azratin fi sallu ala hayatan rin. Berdirilah engkau pada sepertiga
Awal matahari tergelincir, solatlah engkau. Mari, disitulah dihantamlah dari Nabi kau, dari Adam je Muhammad. Rabahlah matahari kau tadi. Tagaklah sembahyang sampai pakaro. Nur Adam ilmu dengan sahadah. Nur Adam ilmu sahadah. Nur ndak mengecek Adam pakaro tanah jongik jadi ndak mengecek. Ilmu ndak bakato sahadah adalah niat yang paling kuat, ndak boleh dikecekan. Mangko tasirlah daripada sembahyang zuhur. Nah sesudah itu apulai. Dek tak jauh bana daripada tasipak tadi, sampailah di tibu di asar. Tibu di asar bau juiknya di situ, tagak tarik tali pulau barang kau di situ. Ampe pakaro menguasai alam lo pada waktu itu. Ana nampe pakaro dunia akhirat jabarut jumalakut tagak pulau nak berkuasa bantu ndak kabat Tuhan. Di rabahan pulau dek kudarai Adam Muhammad. Maka rabahlah akhir dikuburkanlah 3 magari. Karena sifat itu adalah sifat alam nambah tasbih pada sifat Tuhan kepada alam. Maka ditenggelamkanlah pada masyrik menjadi maghrib. Hadirlah 3 pakaro bin nasulah sekalian nur ala nurin. Masuklah maghrib dengan 3 rakaat, yaitu ahadah wahdah wahadiyah. Hadirlah kudarai Allah, kudarai Muhammad dan kudarai Adam. Tanggalamlah matahari. Maka batafakurlah beliau di dalam makom Isra. Magiah petunjuk kepada kudarai Muhammad pada Isa. Isa dinamakan di wadi mani-manikam supaya diamalkan dan jalan ampek kau tadi bisa bersuhu di jam 00. Di mana pada waktu itu kosong langit dengan bumi tagak alif berdiri. Disitulah tidak ada nato melainkan puji Allah sama tu. Ikulah sembahyang tengah malam. Sampai di sini dulu tu nyo. Nak panjangnya bawa ayam ke rumah aja ke intiah bu pisau cik. Ya. Alah biwe. Insya Allah ya. Tapi kalau boleh seketel ya, badannya diam di luar jauh sargo. Nyo batap. Sembayang lah di tapi bagaimana. Nak boleh di tapi sembayang. Tidak bu ya, yang apa kan luar jauh asar kok kan diam gitu sembayang tuh, ndak bakarehan doh. Di maki kayaknya tuh bu ya. Tapi lah mungkin kita lah barabau tadi. Oh tadi ya. Nah, kalau mota dilapau mota, tapi itu barabau nama tadi itu. Manulah waktu pada itu Adam uji kepada Muhammad tagah menunjuk matahari, bak bantu Tuhan di siang hari. Itu kan baka alah apa nama tadi itu? Barabau tuh ya. Barabau itu. Insya Allah lah bu ya. Ambo kali barabau ke jalan akhirat ikan ayo. Isu di padalam di bawah ayam juga putih bu ya. Atuah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi ayam nan putih selalu ya. Iya ayam ras kan banyak tuh bu ya. Ayam potong tuh putih saja bu ya. Ini boleh lah. Tidak bolehnya ayam nan bawa kuku di siang hari. Enggak dibawanya gua. Lanjut. Tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya nak bertanya Allah sepatah 2 patah ya. Tuah. Bismillahirrahmanirrahim. Ke tentang sembahyang juga bu ya. InsyaAllah. Iko ketika Rasulullah disuruh jagolah umatnya di antara 3 malam ke bu ya. Ya. Bagaimana nan hakikatnya nan sembahyang di antara 3 malam bu ya. Soalnya banyak orang nan talalok go nan bisa go siang go 3 malam go apa yang malam saja. Siang hari ada 3 malam apa siang saja. Apa malam saja bu ya. Nama nan hakikat nan antara 3 malam go bu ya. InsyaAllah. Jadi kalau kita mengecek 3 malam ya malam tibu itu. Kalau
kalau siang ndak sepertiga malam tiba, sepertiga diang sepertiga di den. Nah itu memang galih. Hanya tentang hakikatnya lah Buya. Kalau Hanya hakikatnya merdeka. Itu pertama sekali Allah memerintahkan kepada Muhammad dalam surat Muhammad, ya Muhammadun wahairatan az'ali fil minau. Berdirilah engkau pada sepertiga malam. Artinya apa? Dalam 23 sampai 25. 23 sampai 25 dalam hitungan falakiyah Al-Quran. 23 memaknai jumlah 5 bertemu tauhid. Tauhid itu artinya berhubungan. Sementara sampai 25 sampai tambah 5 ku adalah 9. 9 ku adalah domah atau hakikat. Jadi dirikanlah hakikatku ibadah dan berhubunganlah dengan aku dengan secara hakikat. Maka jatuhlah jam 00. Jam 00 kau ndak lo nampak yo hakikat juga. Kalau ada orang nak berani membuat 00, itulah parah tu. Jadi 00 kau ndak lo nampak dah, tapi ada boleh disebut jam 00. Ada 00. Kosong aras pada bumi, kosong kursi pada langit. Di sinalah. Maka lahir tulisan alif lam lam ha. Artinya apa? Hadirkanlah aku pada alam lahir dan alam batinmu dengan kekuatanku. Nah itu alif lam lam ha. Itu untuk orang nama zikir. Cuma panjang garis cik tajali namanya pada sepertiga atau hamzah atau apa tu sepertiga malam. Nah itu maknanya tu. Jadi kalau kecuali ada tanda hamzah itu garis panjang, di bawahnya itu hamzah kadang cik, bentuk sepertiga, ya. Nah itu falakiyah tu, falakiyah. Sama di bawah huruf bismillah, tulisan bismillah tu ada bulik cik garis lurus cik, ya tak? Tiap itu 10. Kalau 10 dan 10 ayat huruf dan sama 9 ayat huruf nambah beda. Nah itu maka 9 balik. 10 dengan 9 itu maka 9 balik huruf bismillah itu. Jadi kira model tu. Jadi itu adalah dimulai dengan solat Isya. Solat Isya itu beramu dengan isyarah, petunjuk. Jadi kita zikirkan sampai makom daripada solat Isya. Di wadi mani manikam, mana kata di mana mani manikam, dizikirkan makom sampai dulu. Nah, baru kita mendapatkan sepertiga malam tadi. Hanya baca runya di solat Isya tu. Ada amuh langsung aja jago lalu dulu, ulang jago lalu langsung sembahyang aja, ya dah. Itu nah, muh dipasun. Kalau zaman parang zaman Nabi, nama arja di beru parang lu namai koncak jago sembahyang talu kan. Ya, insyaallah paham. iyalah. Ya terima kasih ya. Insyaallah. Tadi nanti tadi apa tu? Apa dewa bertanya tu? Iya Buya, kalau ke bertanya Buya. Insyaallah. Apa tu hakikat ke diri kita Buya? Assalamualaikum ke kanan, assalamualaikum ke kiri untuk diri kita Buya. Mohon penjelasannya Buya. Kalau salamu ko apa kecil orang? Menyudahi sembahyang. Iya. Tapi hakikat ke diri tubuh kita tu apa Buya? Nah kecil salam ustaz salamu ko apa makna ceknya? Maka pertanyaan mana? Kecilnya untuk menyebut salam ke bagian ke kanan, salam bagian ke kiri, itu yang dengar Buya. Kalau ada nama jawab kira-kira tidak akan lari sudah tu. Enggak tahu dah Buya. Tak, kalau ada suara nama jawab boleh kata lo. Enggak tahu dah Buya, mungkin lari awak. Itulah. Beko, assalamualaikum ke kanan. Waalaikumsalam. Ibu di kedai kopi langsung. Allah ibu. Allah randah jendela rumah nak. Itu. Jadi nan dikatakan basalam ke kanan juga kida itu karena batagaklah dua perkara dalam sembahyang zat dan sifatnya Allah, maka dikatakan sabalun awak masalam ke kanan
di dalam hati awak harus mengucapkan dulu innani izzatullah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak itu sampaikan, itu nan diambil dari Rasulullah, amanah Allah yang di saat at-tahiyatul tadi disampaikan kepada Allah, kepada alam. Kalau ke kanan sekadu alam seluruh pada sifat alam. Kalau ke kiri menyampaikan seluruh makhluk hidup tentang keberadaan Allah dalam Muhammad. Masuk Muhammad kolah yang dibekali oleh Allah dengan kekuatan, kekuasaan dan kebesarannya. Menjadi rahmatan fil alamin. Itulah amanah Allah yang disampaikan. Jadi salam kiri kanan itu adalah menyampaikan amanah Allah, meserukan kepada sekalian alam dan sekalian isinya. Itu muka suiknya. Karena di tahiyat itu menjapui pasan daripada Allah. Disampaikanlah kepada alam. Jadi assalamualaikum keceknya tu ke alam. Nanya tu. Nah, kalau ke kiri itu menuju kepada sifat keumatan makhluk. Tu makanya menyampaikan amanah Allah. At-tahiyatul mubarakatul taibatulillah. Ada di situ kekuatan, kekuasaan dan kemuliaan Allah yang harus disampaikan. Itulah makanya alam ko rabbil alamin, Allah ingin dipanggil dengan nama Muhammad karena rahmatan fil alamin, inilah yang mengurus daripada sekalian alam. Paham? Terima kasih banyak Buya. Assalamualaikum Insyaallah. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah sebentar kita istirahat 10 minit karena waktu di tayang sedang habis. 10 minit ambo balik untuk kita meningkatkan pengajian. Jadi ambo kita tutup hak-hak daripada umat-umat saudara kita dan atau penonton YouTube kita. Insyaallah mudah-mudahan nanti ambo balik lihat, ambo istirahat 10 minit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi para jemaah sekalian, hamba Allah yang dimuliakan Allah. Tayangan muzakarah kita dengan jemaah grup Kaji Tuwo, khusus untuk para jemaah di wilayah ranah Minangkabau, yang mana grup ini disiapkan untuk para jemaah yang ada di wilayah Minangkabau sesuai permintaan daripada jemaah-jemaah kita untuk diadakan grup wilayah Minang dalam rangka mengikuti belajar dalam tingkat tauhid ma'rifatullah. InsyaAllah bagi para penonton, para hadirin, para jemaah dan para sahabat dan kerabat kita yang ingin memperdalam ilmu pengetahuan, mengkaji lebih dalam, mengenal hakikat daripada perbuatan amal ibadah kepada Allah, InsyaAllah silakan masuk atau menghubungi nomor-nomor telepon, tentunya dengan melengkapi persyaratan-persyaratan yang telah kita tentukan di yayasan kita dan majelis zikir kita. Majelis zikir Ma'rifatullah dalam channel Buya Pasaman Timur. Baik para jemaah sekalian, mudah-mudahan bermanfaat buat kita semua dalam rangka meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.